Nuummi coronavirusip tuniluunnera pissutigalugu illoqarfimmi paaqqinnittarfiit, klubbit atuarfinnilu klassit ataasiakkaat matugallarneqarput. Meeqqat 400 sinnerlugit angerlartinneqartariaqarneranik tamanna kinguneqarpoq. Ulapinnartorujussuuvoq. Aalajangigassat amerlaqaat angajoqqaarpassuillu attavigisassaallutik. Sisamanngornermi nutaarsiassaatigut takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisoqataasut Naleqqap Inatsisartunut ilaasortaatitaat Naalakkersuisut aappaagumut aningaasanut inatsisissatut siunnersuutaannut akerliupput. Inatsisartunut ilaasortap Jens Napaattuup sinerissap qanittuani qaleralinnut akitsuutip peerneqarnissaa anguneqanngippat aningaasanut inatsisissaq akuerseqataaffiginianngilaa. Qaleralimmik akitsuut sinerissap qanittuani atorunnaarnissavarput. Inuit Ataqatigiit Inatsisartunut ukioq qineqqusaarnermi sinerissap qanittuani qaleralinnut akitsuutip peernissaa toqqaannartumik qineqqusaarutigaat. Naalakkersuisulli aningaasanut inatsisissatut siunnersuusioramik akitsuutit ukiuni sisamani tullerni ukiumut 16 millionit koruuninik Nunatta Karsiata iluanaarutigiinnartassagai missingersorneqarpoq. Qineqqusaarutit piviusunngortinneqanngippata inuiaqatigiit qinikkanut tatiginninnerat innarlerneqaqqissasoq Jens Napaattooq isumaqarpoq. Tassa aalisartortussiup qularutiginngilara Inuit Ataqatigiit nuimasut ilaasa nipituuliutigalugu taanna peertariaqartoq suaarutiginngimassaaq aamma taasinermi tamanna taakkununnga kinguneqarsimasoq. Taamaammat aamma oqaatigineqartut ukiorpassuit qineqqusaarutigineqartartut piviusunngunngitsoortarnerat qiviaraanni taamaalioqqissagaluarutta aamma politikerit tatiginninnerat annikillivallaassinnissaa piniarlugu tatiginassuseq neriorsuutit piviusunngortinniarnissaanut isumaqarpunga tamaviaarnerusariaqartugut. Taamaaliunngikkaanni toqqammavilersortariaqarpoq sooq taamaaliortoqarsimannginnersoq, suna peqqutaasimanersoq. Kisianni uagut sisamaannannguakkuluugaluarluta ilaasortat ilaasortaasunik 16-iusariaqarnermik tunuliaquteqarnissamut taanna angorusupparput ukioq manna januaarimi atuutilernissaa aamma piumasaqaatinut sakkortuunut ilaatipparput neriorsuutaaginnaqqinnginniassammat. Naalakkersuisoqatigiit Inuit Ataqatigiit Nalerarlu Inatsisartuni ataatsimi ataasiinnarmik amerlanerussuteqarput. Aningaasanut inatsisissami sinerissap qanittuani qaleralinnut akitsuutip atorunnaarsinnissaa Naleqqamit kissaatigineqaannarani aningaasanut inatsisissamut akuersinissamut matuersaataavoq. Kissaatigiinnarnagu piumasarivarsi. Suu. Naleqqap kissaatigiinnarnagu piumasaqarnera aningaasaqarnermut naalakkersuisup Asii Chemnitz Narupip akueriinnarsinnaanagu oqaatigaa. September 28-ata kingorna isumaqatiginninniarnerit ingerlanneqassapput aamma taakkua oqareernittut qilanaarutigivakkit, isumaqatiginninniarnermut soorunami piumasaqaatit aamma illuatungiliorneqartarlutik naaperiaanissamik piumassuseqarnissaq taanna pingaartorujussuuvoq, kisianni annerusumik oqaaseqarfigineq oqaannassuunga tusaavara taamatut oqariartornera. Inatsisartunut ukioq manna aprilimi qinersisoqarmat Siumukkormiuni qinerneqarnerpaaq Kim Kielsen Inatsisartuni sulinngiffeqarniarluni qinnuteqarpoq. Tamannalu tusarfiit tutsuiginartut arlallit imminnut attuumassuteqanngitsut KNR-imut uppernarsarpaat. Kim Kielsenip sulinngiffeqarniarluni pilersaaruteqarneranut tusatsiakkat KNR-imit sapaatit akunnerini arlaqalersuni inuttaanit uppernarsartinniaraluarpagut, tamannali ulloq manna tikillugu iluatsinngilaq. Inatsisartut siulittaasoqarfiata Kim Kielsenip sulinngiffeqarniarnera aamma pisortatigoortumik uppernarsarusunngilaa. Kim Kielsenili Inatsisartunit sulinngiffeqarniarluni qinnuteqartoq tusarfiit tutsuiginartut arlallit imminnut attuumassuteqanngitsut KNR-imut uppernarsarpaat. Siumup Inatsisartuni sinniisussaatitaatut inissisimasut siullersaat Carl Frederik Danielsen Kim Kielsenimut sinniisussatut Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinneranni aggersarneqarsimalluni nammineq KNR-imut uppernarsaavoq. Aggersaanermulli qujaannassaaq. Kangaatsiamut nooqqammerama ilinniartitsisunngoqqammerlungalu itigartinniarpakka, Carl Frederik Danielsen KNR-imut oqarpoq. Sinniisussani inissisimasut tulliat Nikkulaat Jeremiasseniuvoq. Taannali suli attavigineqarsimanani KNR-imut oqarpoq. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat tallimanngorpat tulliani september 24-anni aallartissaaq. Kim Kielsen Siumumut ilaasortani ukioq qinersinermi qinerneqarnerpaalluni 1841-ni taaguunneqarpoq. Partiip siulittaasuanit Erik Jensenimit 655-inik qinersisoqarnerulluni. Nunarput USA-lu ukiuni tallimani atuuttussamik nutaamik ippassaq isumaqatigiissusiorput. Taamaalilluni nunat marluk akornanni suleqatigiinnerulernissamut ukiut tamaasa 2 millionit dollarsit qulakkeerneqarput. Ukiuni tallimani katillugit 10 millionit dollarsit, tassa 63.254.820 koruunillu aningaasaliissutigineqarput. Aningaasat Amerikamiut ineriartortitsinermut suliffeqarfianit USAID-imeersuupput. USAID-imi isumaqatigiissut nunanut allanut inuussutissarsiornermut niuernermut silallu pissusaanut naalakkersuisup Pele Brobergip Amerikamiut naalakkersuisuisalu atsiorpaat. Maannakkut nutaatut USAID-ip 2026-p tungaanut ukiut tamaasa 2 millionit dollarsinik nunatsinnik suleqatiginninnerunissamut aningaasaliisassaaq. Tamanna nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisup Pele Brobergip nuannaarutigaa. KNI-mi pisortamik soraartoqaqqippoq. Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffiutaat KNI A/S sulisoqarnermut immikkoortortami pisortassarsioqqittussanngorpoq. Mikael Poulsen, KNI-mi sulisoqarnermut immikkoortortami pisortaasoq, septembarip ulluisa 15-ianni suliunnaartoq Sermitsiaq AG allappoq. KNI-mi pisortat ukioq manna taarserneqartut arlaqarput. KNI-mi pisortaanerusimasoq Peter Grønvold Samuelsen sulisut arlallit kannguttaatsuliortarsimasutut politiinut unnerluutiimmassuk soraarpoq. Tamatuma kingornatigut sapaatit akunnialui qaangiummata naatsorsuusiornermi pisortaq Per Jensen taamanikkut pisortaagallartumit Jan Lynge Pedersenimit soraarsinneqarpoq. Pisortaanerup nutaap Jeppe Jensenip KNI-mi sulisunut mailikkut ilisimatitsissutigisimavaa Mikael Poulsen isumaqatigiissuteqarneq tunngavigalugu suliunnaarsimasoq, Sermitsiaq AG taama allaaserisaqarpoq. Nuummi coronavirusip tuniluunnera pissutigalugu illoqarfimmi killilersuinerit sukaterneqaqqipput. Taamaammat neriniartarfinnut, imerniartarfinnut, timigissartarfinnullu isissaguit tamakkiisumik akiuussuserneqarsimassaatit. Ullumimiit akiuussuserneqarsimanissaq ullumimiit piumasaqaataalerpoq. Tamakkiisumillu akiuussuserneqarsimanngikkuit tunillatsissimannginnissamut uppernarsaammik sivisunerpaamik akunnernik 48-nik pisoqaassusilimmik takutitsisinnaassallutit. Tamakkiisumik coronavirusimut akiuussuserneqarsimanani akiuussuserneqarsimanissamut piumasaqaat ullumi atuutilersoq septembarip 30-ata tungaanut atuutinneqarallarpoq. Nuummi tunillatsittut nutaat arfineq-pingasut ippassarmit paasineqarput, taakkunaniillu arfineq-marluk inersimasuupput. Nunatsinni nakorsaaneqarfik taama paasissutissiivoq. Tunillatsittuni arfineq-marluk inersimasuupput ataaserlu meeraalluni. Sisimiuni tunillatsissimasunik nutaanik paasisaqartoqanngilaq. Nuummi tuniluunneq sapaatip akunnerani kingullermi siaruaappoq. Ullut qulingiluat matuma siorna tunillatsissimasut illoqarfiit pingaarnersaanniittut arfiniliinnaapput. Paaqqinnittarfimmilu timmiaaqqani tuniluunneq aallartippoq. Tuniluunneq tassannga paaqqinnittarfinnut allanut, sunngiffimmi ornittakkanut atuarfinnilu klassinut siaruaappoq. Paaqqinnittarfinni tuniluunneq maanna pakkersimaarneqarsinnaalerpasippoq. Ilaqutariinnili meerartalinni nutaanik tunillatsissimasoqarsinnaanera suli naatsorsuutigineqassaaq, nakorsaaneqarfik paasissutissiivoq. Illoqarfiit pingaarnersaanni sumiiffinni tamani tunillatsissinnaaneq suli aarlerinaateqartoq nunatsinni nakorsaaneqarfimmit paasissutissiissutigaat. Nunatsinnilu tunillatsissimasut katillugit maanna 89-iupput, amerlanerpaallu tassa Nuummiillutik. Nuummi coronavirusip tuniluunnera sammiinnassavarput. Nuummi tuniluuttoqarnera pissutigalugu illoqarfimmi paaqqinnittarfiit, klubbit atuarfinnilu klassit ataasiakkaat matuallarneqarput. Meeqqat 400 sinnerlugit angerlartinneqartariaqarnerannik tamanna kinguneqarpoq. Kommunimi sulisut ulluni kingullerni ulapissimaqisut suli ulapputileruttortut Kommuneqarfik Sermersuumi atuarfeqarnermut pisortap oqaatigaa. Nuummi ulluni kingullerni coronavirusimik tuniluuffiuleruttornerata nalaani meerarpassuit ornittagaanni soorlu paaqqinnittarfinni atuareernerup kingorna ornittakkani kiisalu unnukkut juniorklubbiniittartut eqqugaapput. Paaqqinnittarfiit pineqartut matoqqapput, sulisut tunillatsisimannginnermut takussutissaqalerpata ullullu arfineq-marluk qaangiuppata ammaqqissapput. Tassungalu killittariaqalerneq atuarfeqarfimmiit ajuusaarutigineqarpoq. Atuartut atuarsinnaanngikkallarneri soorunami nuannaarutiginngilarput. Annaasalli maannakkumut anguneqarsinnaajumaartut nalilerparput. Sapaatip akunnerata siuliani meeqqerivik siulleq matuneqarpoq. Tamatuma kingorna covid-19-imik tuniluuttoqapiluulermat kommunip ingerlataani paaqqinnittarfiit atuareernerup kingorna ornittakkat unnukkullu klubbit matugallarneqartariaqalerput saniatigullu atuarfinni atuartut klassini ataasiakkaani angerlartinneqartariaqalerlutik. Ulapinnartorujussuuvoq. Aalajangigassat amerlaqaat angajoqqaarpassuillu attavigisassaallutik ukioq kingulleq ornittakkat tamaasa ataatsikkut matullugit misilinnikuuarput maannakkullu pisoq allarluinnaavoq. Ullumikkorpiaq covid-19-imik tuniluunneq pissutigalugu ilinniartitsisut perorsaasullu arlaqartut angerlarsimasariaqarnerat sulisussaaleqinermittaaq kinguneqartitsivoq. Ornittakkani sorlerni atuarfinnilu sorliit klassit matusariaqarneri tamakkiisumik takusinnaaneri massakkorpiaq unammillernarpoq. Taassuma saniatigut ornittakkani ammasuni naammattunik sulisoqarnissaa qulakkeerniartussaavagut. Ilinniartitsisut perorsaasullu arlallit angerlarsimasariaqarnerisa nalaanni sulisutigut amigaateqarpugut. Covid-19-imik tuniluuttoqarsimatillugu paaqqinnittarfiit atuarfinnilu klassit ataasiakkaat matugallartariaqarneri Nakorsaaneqarfik isumasioqatigiinneratigut aalajangiinerit pisut Kommuneqarfik Sermersuumi atuarfeqarnermut pisortap oqaatigaa. Qaqortumi inissiaqarfiit ilaanni uani kimmernani inissiat arfinillit ippassaq ullaassakkut atorsinnaajunnaarlutik ikuallapput. Najugaqartut inimiit inissikkallarneqareersimapput. Ikuallannermik eqqugaasut pequtitik tamaasa annaavaat, tamangajammillu sillimmaserneqarsimanatik. Taamaammat ineqarnermut sillimmasersimanissaq qanoq pingaaruteqartiginersoq inissiaatileqatigiiffimmiit eqqaasitsissutigineqarpoq. Qaqortumi inissiat arfinillit pingasunngormat ullaaralaakkut ikuallammata eqqugaasut inimiit inissikkallarneqareersimapput. Arfiniliup inissiat taakkua ikuallattut. Tallimat inoqarput ataaseq inoqannginnami. Taava tassa tamarmik eqqorneqartut inissikkallarneqareernikuupput ippassarli ullaap tungaanut. Inissiat atorsinnaajunnaavillutik ikuallassimammata taakkunani ineqarsimasut aamma inigisaminnut uteqqissinnaanavianngillat. Tassa nunguusavilluni ikuallannikuugami iluarsaanneqarsinnaarpasinngilaq. Taamaammat naatsorsuutigaarput maannakkut nuukkallarfimminni tassa najugaqassasut allamik pisoqanngippat. Una ikingaarlerpaatut. Christina Eskildsen aappani panitsik qulingiluanik ukiulik ernertillu ataatsimik ukiulik inissiami uani najugaqaraluaramik pigisatik tamaviisa annaavaat. Tamaasa annaavara. Suu, atsisaat, nerisassat, sofaat, fjernsynit, bærbarit, suut tamaasa. Illit iluaniitinnaasut suut tamaasa. Ajer. Ima. Oqaasinngorumanaappoq. Inigisaminnullu soorlu pequtinut allanullu sillimmaserneqarsimanngillat. Naa. Tassa sillimmateqannginnissaq qanoq? Tassa annaavara, suut tamaasa annaavarput. Ilaareersorigaluarakku. nutsernitsinni, depositumimik akiliinitsinni, qanormaa iserternermik akiliinit, soorlu tamakkua, tamakkununnga ilaasorinikuugakku. Ikuallannermillu eqqugaasuni najugaqartoq ataasiinnaq sillimasersimavoq. Ikuallattunut tassani najugaluni ataasiinnaq sillimasersimavoq ikuallattoornissamut. Taanna sillimasiisarfik aqqutigalugu inissinneqarpoq, tassa sullinneqarpoq ajunngilluinnartumik. Taamaammat ineqartut sillimasertarnissaat kajumissaarutigineqarpoq. Sillimateqarsimagaanni pigiissat najukkamik, pequtit allallu tamarmik tassa taarserneqarsinnaavoq. Taamaammat kajumissaarutigerusunnartorujorujussuuvoq inissiani taamatut attartukkanik najugallit sillimateqarnissaat. Qanoq uggornarpoq soorlu sillimateqarnani? Ia, assut. Ikuallanneq qanoq aallartissimanersoq pillugu politiit misissuillutik apersuinerat suli ingerlanneqarpoq. Franskit peqqinnissaqarfiinut akiuussuserneqarnissamut piumasaqaat pingasunngornermi atuutilerpoq. Peqqinnissaqarfimmi sulisut 2,7 millioniusuni sulisut 3000-it akiuussuserneqarsimanngitsut maanna suliunnaarallartinneqarput. Ce n'est pas la vaccination. 2 minutes. Frankrigimi peqqinnissaqarfimmi sulisut 3000-it missaanniittut coronamut akiuussuserneqarsimannginnertik pissutigalugu akissarsiaqartinneqaratik angerlartinneqartut nutaarsiassaqartitsivik AFP taama allaaserisaqarpoq. Frankrigip præsidentiata Emmanuel Macronip napparsimmavinni utoqqaat angerlarsimaffiini sulisut qatserisartullu septembarip ulluisa 15-iata tungaanut periarfissippai siullermeerutaasumik akiuussuserneqarnissaannik. Amerlanerpaat akiuussusertissimapput ilaqarlutilli akiuussusertissimanngitsunik. Napparsimmavinni sulisut 12 procentii akiuussuserneqarsimanngillat, nakorsallu namminersortut 6 procentii akiuussuserneqarsimanatik. 17, 18 и 19 сентября. Ruslandip præsidentiata Vladimir Putinip sulisuisa akornanni coronamik tunillatsissimasut amerlanerat pissutigalugu præsidenti imminut mattussimatippoq. Russit nutaarsiassaqartitsiviat TASS taama allaaserisaqarpoq. Russit præsidentiata allaffeqarfiata marlunngornermi nalunaarutigaa præsident Putinip qanittumik suleqatigisai coronamik tunillatsissimasut. Kisianni nalunaarutigineqanngilaq kina imaluunniit inuit qassit tunillatsissimanersut. Præsident Putinip sisamanngornermi nassuerutigivaa amerlasuut tunillatsissimasut. Потому что именно отслаженная работа исполнительной и Ataasiinnaanngitsoq imaluunniit marluk, kisianni inuit amerlasuut pineqarput. Чрезвычайно важная вещь. Ruslandimi Inatsisartunut qinersisoqarnissaq tallimanngornermi pisussaq sioqqutilaarlugu tuniluuttoqarpoq. Coronamillu tuniluunneq pissutigalugu ulluni pingasuni Inatsisartunut qinersisoqassalluni. Vladimir Putin russit coronamut akiuussutissaliaannik Sputnik V-mik akiuussuserneqareerpoq. Tamakkuupput ullumikkut takutikkusutagut, aqagu taamaalinerani nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.